Halo semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua? Semoga keadaan sehat selalu ya. Hari ini ngasih pupuk ini padi. Ini barusan berumur 10 hari ya. Di sini sawahnya tadah hujan, jadi kalau tidak ada air, kalau tidak ada hujan, ya tidak ada air. Ini resiko petani sini ya, di daerah sini. Ya, cuaca hari ini agak mendung. Semoga turun hujan, karena semua petani di sini berharap adanya hujan ya, adanya kiriman hujan. Kasihan para petani setiap hari membeli air itu lewat diesel. Diesel itu juga butuh bensin ya, jadi pengeluarannya itu semakin banyak. Ini 2 hari tidak diairi, ini sudah kering, sudah nelo. Ini bahasa Jawa. Itu ibu aku. Ini sudah dikasih pupuk, tinggal yang sebelah sana masih kurang sedikit. Petani di sini mengandalkan nekat ya, ketekatan serta usaha. Biasanya bulan Desember Januari